Praise the Lord, Hallelujah. Jotonono kulumka. Jung miani kaisa video kanaka kaslaima. So ani kazan taku bukuro neng kaki pile kaslaima ni yagulo. Kaito nono tamur nahan. Awal bo seman nani nago. Hekatisen kaito ntani wo kaki pil ai. Jung mia nuka ninobi ni borok. Kaito ntani kaki pil nambai. Kaito borok sukamor liya borok nakari deka. Te borok na kaisa kata lama rei deka. So ni kazan taku bukuro no abo kaito ni kok no kaito shama ni kok no. Jung bahai no kaito ni tani wo kaki pile kaslai ka. Tomong sitarano yakan ka. Tomong jamu hai meno kimi ka. Sumsok ni tomong no kimi ka. Gubui no kaito ni no bino sim betang no ke nono bo betang nai. Bo nono bo piong nai. Bo nono bo fan do nai. Bo nono bo bini matai rok no renai ni no bini poro rok no mani hai. Tani bagi kaito rong ka kai rok ma gana bini hamjak ma tai pai playa bini kai rok ma tai pai playa bono je hamjak nai te bono hamjak kai tong nai rok ni bagi abai kaitor elabago tamasa abno te sin bisa khana lai nai khaki pil nai rok borok tam man nai abno te phani sin bisa kaitor ko no sharing nai nai so Ezekiel ni chapter 8 ni 21 pode hake no go chenga jagawo tomung no kroksa se borok bini sumsok yakarei bebak bini samong hamia tangma rok no yakarei bebak ani raida rok no tui ke te samani samong no kaham ke take bo thigla bo kubui no thigla ani khazani takho bukro aboke elam bak ni kok no oro Ezekiel diari bo Israel borok no shamani no tomung no kroksa borok bo bini sumsok ni tomung no yakarei bo kaito ni raida no rakhagui o samung kaham no khlai kha ke bo thigla kubui no bo thigla ne bo Ezekiel ni bisiti kaitor kokshaman no kubui no sini tomung chamung hamye no khibiwi kaito ni raida rok tamong o unam semano kaito ni raida rok ke puile ka dagi ma kai chino dagi ma ka chini pore ke Babelo je semai kesam je sejak tong mani aja gao je bono poito klaina nang mani abono neng klai tong nani nang nai jadi neng abono klai tong ya agiwo ke abo sumsok no ani khazani takhu khubro chung bahan buthui ni borok chini boito belai kan kabel no apuni bagai chung kaito ni dagi mano jorawa rakhogui menia Babelo je suno raida rema rokno chung rakhogui menia apuni bagai no ang nono mia saka no kaito ni thaniwo sal brum khagi philna ni nango chung bahan buthui ni borok sumsok kana haipono kaito ni khairok ma mobile playa ni bini thaniwo te isai na kaito anu na karzari ang sumsok klai ga ni khagi philei nini tomong haimeros ya kana ni sesta klai kha ke num chesta klai kha ke bono na karnai te bono no kubui langbar na ni ni kusikha ani khazani ta ko bukhro kubui no jeng thigla no kaito ni kokno knawi bini odagi baram rakho ko itong khangke ta abori bagi no tabuk net semandi sini langma o otomong handia sumsok no kibiwi kaito ni raida o toi rakho ko itong na business important pia a raida no rakho ko itong bai tini nen mutan chaki mano tini nen kaito ni hamari ya chaki mano din no kuni problem bai nen haksal ni mano oba elam bak ni kopso Gesenghain hai Ezekiel atro ni baiso puri nele wana tamni hunba borok ni sumsok rok no te muito klaijak lakha samukaham klaima bai robo thangnai ani khazani takum probe elang bak ni kok aba ani ko kya oro clear ekdam poriskar ke sakha tamni hunba bo samukaham klaima bai bini sumsorok tai muito klaijak lakha bini samubai bo muthanjak nai ani khazani takum kolok ma sana nago samno kaham no tamo ni sana takake ani khazan ta ko bodo te kisa ching sam kaham tamo obuno go sin khana laiwana tini no sing Ezekiel athro ni baiso tai ataiso pore ke bahike no go tamni ba bo khasi hui beba hamia klaima ni kipilke bo kubui no thangnai thaigila so ni khazan ta ko ba ni kok no kubui no bo khabai khubai osun sok ni kipilei hai kha ke kubui no bo thiglak ni elambak ni kok sha so ani khazani ta ko bokrok te kisa elamba ni kok khana le mathai pas ni 20 aro saka padi sengisa khai nai lewana
Angorok no okok so kerong purnai rok bai Farisai rok ni selai kaham ke kaito naimantei tongke simise norok kaito ni hao habi mana soni khazani ta kubukrok chung joto jisuno poito khlai kaito ni muno poito khlai tongai rok jesuk denomination pun tebe jisuno poito khlai ni rok chini kaista no na harmum chuk no hao habi nani kaito ni hao habi nani ani khazan ta kubukrok hai pano orang tini saka Farisai rok bai kerong pune rok ni tong borok ni tong matei tong maslai kaito ni raida non rakho kai tong kase ni kaito ni hawa habi mana so ni khaza ta ber joro joro chung Farisai rok tong bo chung tong ko a Farisai rok tong noro busio borok bui bai kaham chak na ni muchung ko joto joro buni bes dong kuchu ko tong na ni muchung ko joto joro no kaham chak na ni muchung ko joto joro no bui bai respect kai jak na ni muchung ko joto joro bui bai i bo siwo bo suri na kren bo kotma kan pina kren bo kaito ni gan resap na kren joto joro bui bai kaham dingin jak na ni muchung ko apun Farisai rok ni tong ngai manos nemo tini jisu no poito klai mani agulo Farisai rok tong apun tong bai bai ma sai ma ani kazan ta ko kisa sak no wan su kai dei o Farisai tong no tong kren kaito ni hawa habi mang lak pia kaito ni tangi matei tong ka kasmis na kaito ni hawa habi mang geseng oro haina ekusin থেকে 26 oro pore ke chunnu ko mathai ni kaisa point jolima ani kazan ta ko bro o jolima bai na kaito ni hawa hapna ni sepalai jak mano abai sakno kisa dia wi ni ela bago sam hai jolima dal sabai ni sum sok ta khlai di ya ning jisu no poito khlai ne kini ni jolima no kisa control kai di second natha hanma chung buino natha hanma so ni kazan ta ko bro joro joro chung borok no tom jam hai me tom no ke apro basia sibla bro butwa sibla bro natha se kon puchia mutu narati bustu nai ning ya buni yesi sunai ning ya kaito se buni yesi sunai ke joro joro chung hai no borok no yesi suro ya ni kazan ta ko bro o buni yesi suru mani chen khaslanya namo kaki pilani namo tekesa buino pepotar ma elam bawa hai saka koroksa suno pepotar nai borok bo hor ni ko tolong kiklai jang nai ni aba elam bak ni ko so ni kazan ta ko bro tuni ni langmo tini bahai no khas laiman ya glo ta ko koroksa suno pepotar ko ma tong kha eba ta ko koroksa suno ni bakha borono joli bo bosia bo an luk no nasto klai ka do kono phalaisa nai ni ka o ma hero joli ni bakha ta bo kisa sunmum rok eba joli muro tong ke apna salanya ni chesta klai di ang je jisu no poito klai borok ni bakisa ko so je jisu no poito klai borok ni muchung mate borok klai tong tani bagi borok ko binu se ke jodi nang jini jisu no poito klai nang ko binu se man tei nang le abo hai klai mai dia pujo nang bustu mai dia pujo nang pepotar bo nei mai dia praise the lord hallelujah ta kesa bela ke important ko ga ro hai message ka halo ka ani khazan ta ko ngan nani barok na pakai ni ko bakau ka skor sesuai beban klai to ka bobai tani halo ka hamboti so ni khazan ta ko miya bo ko no kana ga botai sana na kya so kai to tani bai ke sam kam klai man ke joli mana control kai ma bai sini borok no natha ma bai borok na bepotar india wi ti sini halo to bai ka ham ka to na dia puila halo ke kai to bai se kam klai di na kai to halo kam klai man ya lo osu sa ni borok ko kam klai di ani kazan ta rom bagi next video a halo no te kisa kok salaya kai to norna hamari klai to to no hambai kai to ni mong lob jak thang